Нартхэр. Адыгэ эпос. Аудиотхылъ. Зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект. Лъэпщ и гъущӏ ӏэдэм и хъыбар. Лъэпщ гъущӏ ӏэдэ иӏыгъыу гъукӏэу щытакъым. Зэрыгъукӏэу щытар и ӏэмкӏэ гъущӏ плъар иӏыгъыу аращ. Пщэдджыжь гуэрым Лъэпщ и фызым былымыр дихуауэ гъуэгум блэ укӏа телъу ирихьэлӏащ, блэм и кӏапитӏыр зэблэдзауэ. Фызыр къэкӏуэжри Лъэпщ жриӏащ. Сэ нобэ блэ укӏа сыхуэзати, абы ещхь ӏэдэ пщӏамэ, гъущӏыр ириубыду, уи ӏэр имысу урилажьэ хъунут, жиӏэри. Лъэпщ дэкӏри еплъащ. Къэкӏуэжри абы ещхьу ӏэдэ ищӏри, абыкӏэ лажьэу щӏидзащ. Абдежым ӏэдэр ящӏу къежьащ, абы япэкӏэ ӏэдэ щыӏакъым. Лъэпщ и ӏэгъуапэм зыри иригъаплъэу щытакъым. И кӏыщыр сыт щыгъуи гъэбыдауэ, абы и кӏуэцӏым езыр щылажьэу щытащ. Фӏиплъа нэужь и ӏэщӏагъэм щиныжащ. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Бжэныкӏэ Мышэщ. Минрэ щибгъурэ тху гъэм къалъхуащ, Къэбэрдейм Кӏыщпэч къыщыхъуащ. Апрелым и тӏощӏрэ зым минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм Кӏыщпэч къуажэ щызытхыжар Къардэнгъущӏ